Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program panin hong muak ing. Kei ka min Lia Oi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni nitak kong tangko ding thu pen Tulsa tualsung thuthang, US gamsung thuthang, Zogam le Kawlgam thuthang, leitung mun tuamtuama thuthangte, leitung kimawlna thuthakte, mopawi lungdampihna le dahpihna cih teng kihel ding hi. TV pan lungdam kohna. Khatna, Zogam Mualbem khuami Tulsa khuapi a teng le Laizom Asian Market owner Pa Ngin Lian Khai le Nu Cing Deih Dim, Dim Lekte innkuan in dollar 200. Nihna, Tulsa khuapi bulphuh Kim Tech Service pan Nu Kimte in dollar 200. Thumna, Zogam Cikha khua pan Tulsa khuapi a teng le Grace Beauty Salon sainei Pa Ngam Pu le Nu Niang Niang Ruth Nel Ngamte innkuan in dollar 200. Grace Beauty Salon panin numei pasal sammetna, samtansakna, kawisakna, khala tuamtuam bawlna le mitkhumul bawlna cihte service kician taka a pia Tulsa khuapi sunga om sai i neihsun khat ahi hi. Lina, US gam Michigan State, Lansing khuapi bulphuh Reverend Suan Mung Samte makaih Zomi Christian Church Lansing ZCCL pawlpi panin dollar 200 cih bangin hong piakhia uh hi. ZCCL pawlpi pen Pasian gam a ding le Zomite a ding a kisap hun hunin lungkimhuai taka ma hong pangkhawm den a zahtakhuai mahmah pawlpi khat zong ahi hi. ZNTV nasepna, thapiakna, panpihna hong piakhia khempeuh tungah ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh biak Pasian in a zah zakhat dongin hong thukkik tek ta hen. Pu Cin Sian Thang pahtawina sum kibehlap zel. ZYA member phualpi vaihawmna tawh i minam makaipi Pu Cin Sian Thang Zomi Award pahtawina piak ding tawh kisai US gam sungah ZNTV tungtawnin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang dollar 2,520 kingah ta hi. Sum pia thak teng ahih leh khatna, Zogam Kaptel khuami Tedim khuapi pan US gam Ohio State Columbus khuapi a teng Sianu Don Ngaih Lian in dollar 50. Nihna, Zogam Haupi khuami Sing Unau pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Tha Mungte innkuan in dollar 50. Thumna, USA gambup Saipimual khua teng kipawlkhopna Saipimual innkuan USA panin dollar 160. Lina, Zogam Dalkhai khuami Tedim khuapi pan US gam Texas State Amarillo khuapi a teng Pa Thang Biak Lal Bawite innkuan in dollar 100. Ngana, Tedim khuapi Leilum pan USA gam Tulsa khuapi a teng Pu Pum Za Khai, Pu Khaipite innkuan in dollar 50 cih bangin hong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi i ko hi. Hih sum kaihkhopna pen tukha January kha bei ciangin kikhak kihial bawl ta ding ahih manin US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh ma a pangkhawm kimciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Tedim ICU a ding sum kaihkhopna maban. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bupa om Zomiten hanciamin sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna kigawmin 137 in ma pangkhawm khinin a sumin dollar 22,541 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285701 le Facebook Sawm Lian Zau Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. Hih i sum kaihkhopna tawh kisai hong tung ding March kha bei 2021 ni ciangin kikhawl kihial bawl ta ding hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm kimciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool zat lam sem ding mi 32 kideih beh. Nai tha dollar 15. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei den ding hi. Laizom Asian Market kihong thak. Zogam Mualbem khuami Tulsa khuapi a teng Pa Ngin Lian Khai le Nu Cing Deih Dim, Dim Lekte innkuan in Pasian thupha le amau hanciamna tawh a beisa January ni 2, 2021 ni-in Laizom Asian Market saithak liklek honna thupi takin ong nei ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. Hih sai panin innsung vanzat, nek theih dawn theih tuamtuam le nik le puan hoih nono kiman takin kingah ziahziah ta ding ahih manin Tulsa le a kimnai-a om Zomite in tha i piak ciat ding i kihanthawn hi. Sai address 12141 South Elm Street, Jenks, OK 74037. Sai phone number Nu Dim Lek 918-780-8272. Sai hon hun zingsang nai 9 pan nitak nai 7, Monday pan Saturday cih bangin kihong den ta hi. A lunggulhna uh om bangin i biak Pasian in lawhcinna ong musak toto lai ta hen. 2020 ai tax return vai zaksakna. Thupuak Nu Kimte, Kim Tax Service. US gam phiangsiah zumpi Internal Revenue Service, IRS zum panin 2020 ai tax return vai tawh kisai a beisa January 15, 2021 ni IRS website panin thutangkona bawl uh hi. Tukum 2020 ai tax file ding pen February 12, 2021 Friday ni a kipan IRS zumpi in san kipan accept pan ding uh hi. Kum dangin ahih leh January kha i kaltawpna a kipanin file te san kipan zel uh hi mah leh tukum pen kal thum bang ong zekai zaw hong suak hi. A hangin IRS ten COVID-19 hanga vai tuamtuam kikhelte a system uh update ding a kisap man ahi hi. A diakdiakin Economic Impact Payment, EIP ci-in mipite huhna stimulus sum nihvei hong pia uh hi. A nihveina pen December 30, 2020 ni-in piak kipanin mail tawh checks, debit card payment pen January ni 6, 2020 ni-in khak kipan uh hi. Hih stimulus huhna sumte ngahhuai napi-in a ngah kha lote 2020 ai tax file hun ciang recovery debit credit ci-in kiclaim gen kik thei hi. Hih credit te stimulus huhna sum a nihveina a ngah nai loten a claim kik theih nading IRS ten a system uh update ding pawlkhat om ahih man ahi hi. IRS in a program uh puahpha, program update lopi-in a ngeina bangin tax file hun ong hong zenzen bang hileh refund i ngah ding zekai zawkha ding ahih man ahi hi. EIP stimulus payment pen a kima a ngahten tax file hun ciang bangmah report kul lo ding hi. A cing lo a a ngahte ahih kei leh a ngah kha nai vet lote in recovery rebate credit ci-in kiclaim thei hi. Hih huhna sum pen tax piak kul lo, income ah zong hel kul lo hi. Tua banah tukum refund i ngah zah ding zong hong kiamsak tuan lo ding hi. Refund i ngah dingte a manlang penpen in ngah theih nading na ban tek uh ah direct deposit hih ding na vaihawm un ci-in IRS lam pan hong hanthawn uh hi. Tukum tax return file ding vai pen COVID-19 hangin thu le la a kikhel tampi om ahih manin US gam i tax season lakah a thupi pen season khat hi ding hi ci-in IRS Commissioner Chuck Rettig in gen hi. A beisa kumte ah naupang nei a Earned Income Tax Credit, EITC le Additional Child Tax Credit, ACTC a ngahte pen a refund uh February 15 khit ciang IRS ten khak pan zel uh ahi hi. Naupang credit ngah lote sang zakai zaw den hi. Bang hang hiam cih leh hih hamphatna credit ngim a social number a gu theiten a man lo a gukin tax file thei zelzel ahih manun kumpiten hih naupang credit a ngah dingte i tax return pen limtaka a sit phot nop man uh zong ahi hi. Tukum ciang bel hih naupang credit ahi EITC le ACTC a ngahte i refund pen a tax palna uh ah bangmah nawngkaina a om kei leh March kha kal khatna khawng pan piak kipan zo pan ding uh hi. Tua ahih manin tukum tax file nading tawh kisai a beisa kumte mah bangin Kim Tax Service, IRS License Income Tax Preparer, Special Certificate, AFSP, Annual Filing Season Program license a ngah Nu Kimte Kim Tax Service tawh na semkhawm dingin US gam sunga teng Zomi khempeuh itna le deihsakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Kim Tax Service panin tax return ka bawlsakte mimal in suakta takin IRS te hopih thei. IRS zumah paisak theihna certificate teng a kimtakin kingah ta hi. Kim Tax Service zum office pen a ngeina bangin Nu Kimte tetenna a inn uh hi pah hi. US gambup state tuamtuam pan a lunglut khempeuh in Kim Tax Service panin tax return kibawlsak kifilesak thei hi. February 12 ni ciang IRS ah khak pah theih dingin Kim Tax Service ten tuni a kipan kituat kholsak thei ta hi. Tax filena ah social distance a lunggulhte a dingin zong vaihawmna kinei hi. Virtual phone, email, apps cihte le a mun mah ah a pai nuamten appointment kibawlbawl thei ta hi. Mipite i cidamna a nawngkai lo safety ding thupisak mahmah hi ung. Hih 2020 tax return hun pen khuahun siatna hangin thukhun law a tuamtuamin kibehlapna a omna tawh kizui-in Kim Tax Service ten zong hihte Zo mipihte a ding a hoih pena nasep theihna ding hoihtakin kiginkholhna bawl khinta ung. Kim Tax Service panin Tulsa khuapi le US gama om Zo mipihte mimal innkuan khat ciat hong lamen mahmah hi ung. Nong kizop nading uh information te ahih leh Kim Tax Service, License Income Tax Preparer and Payroll Service, Lian San Kim, IRS, ASFP Certified, phone number 561-358-6706. Amah tawh nasem khawm a nau Nu San, phone number 918-703-8454. Nu Siam, phone number 704-441-0740. Address 9624 South 67th Street, East Avenue, Tulsa, OK 74133. Email kimtetx@gmail.com tawh thu kiza in kihopih thei den ding hi. US gam sung le Tulsa khuapi sunga teng Zomi khempeuh in thapia a i zot ciat ding ZNTV panin kong hanthawn uh hi. US gam thuthang thupuak Pu Thomas Awn Sian Mung. Pu Biden in a 46na US President ding kiciamna inauguration nei. Tukum US kumpi kitelpi buaina tampi om mah taleh kum 78 a upa khin Pu Biden pen January ni 6 ni-in Congress in President elect dingin a kipsak zawh ciang January 20 ni-in US Capitol Building, Washington DC ah a 46na US President dingin kiciamna nei thei hi. Tulaitakah Chief Supreme Court Justice John Roberts in kiciamna neihsak thei hi. A kizomin Vice President dingin Pi Kamala Harris in zong kiciamna nei thei hi. Kiciamna a neih hun sungun Washington DC sungah security dingin National Guards galkap 25,000 bang kikoih ahi hi. Tukum kumpi kiciamna pen COVID-19 pandemic hang le gamsung buainate hangin mipi tampi tak hong pai thei lo a, kumpi kiciamnate lak pan mi a tawm pen le security a thuah penin kigen hi. President Biden in Executive Order 17 suaikai. Letmat thu. President Biden in kumpi a suahzawh a sawt loin Executive Order 17 letmat thu a former President Trump i sepsate pawlkhat Executive Order tawh phiatsiangin lumlet kik hi. Tua executive action te lakah federal building le zum tengah maituam mask thuah hamtang ding, World Health Organization, WHO tawh kizom kik ding, federal student loan payment September kha ni 30 ni dong piak loh theih ding, Paris Climate Accord ah lut kik ding, tai 1200 a pha Canada pan a kila Keystone XL gas pipe laipi nasepna teng dinkhawl ding, citizen lo teng zong census ah kihel theih nading, Deferred Action for Childhood Arrivals, DACA program hingkiksak ding. A beisa una travel ban a kibawl Muslim gam sagihte travel ban lakhia in US gam sung passport tawh lut theih kik ding. Tai 400 kim a pha Mexico gamgi a kilam laitak gamgi dai border wall dinkhawl ding cihte kihel hi. Travel ban a lakkhiatna gamte ah Kawlgam cihte kihel lo a, Muslim gam sagih bek kihel ahi hi. Former President Trump in President Biden lai-ip khat nusiat. President lui Trump in Florida inn a ciahkhiat madeuh in President Biden ading lai khat lai-ip tawh guangin a zumkhan sungah nusia hi ci hi. US te tangthu sungah kumpite a kikhel ciangin hih danin lai kinusiat uh a, a gennop teng uh tua lai sungah gelh uh ci hi. Tua lai sungah bangteng kigelh hiam cih kithei lo a, Pu Biden in bel a laigelhte hoih thei mahmah hi ci-in, ahi zongin bangteng gelh hiam cih hong genkhia kei ning ci hi. Former President Trump kumpi in kum 4 sung a nasepte uh pulakkhia. Former President Donald Trump kumpi Trump administration in amau term bei madeuh in kum 4 sung a sepnate uh White House web page pan a kicingtakin tangkokhia uh hi. COVID-19 pandemic a om hangin Pu Trump sep sung US economic a hoih pen lam in kigen veve hi. Tua pulakkhiatna report-te ah kum 4 sung gam ading a nasepnate tampi kimu thei ahih manin gam ading lungkimhuai mahmah hi. Pi Nancy Pelosi i laptop gun uh kiman, Russia te kiang zuak ding hanciam. A beisa huna Capitol Building a kibuluhna ah House Speaker Nancy Pelosi i laptop zong kiguksak a, a gun uh Riley June Williams kici numei khat pen FBI ten manin thudotna nei uh in court ah thu bawl uh hi ci hi. Laptop a gun uh pen Pennsylvania State pan hi a, tua laptop pen Russia gama om a lawmte kiang puakin tuate in Russia thukan Russian Foreign Intelligence Service te kiang zuak ding gel uh ci-in FBI Special Agent Jonathan Roth in court te tung a puakna lai-ah kigelh hi ci hi. Pi Nancy i laptop pen a man ngah kik khin hiam, ahih kei leh kizuak khin hiam, kisusia hiam cih pen kitel nai lo a, a kikan laitak hi ci hi. Tua laptop sungah gamvai tawh kisai vai thupi tuamtuam zong tampi om dingin ki-ummawh tek ahi hi. South America gamte mihonpi US gam lut ding hong pai ziahziah. Pu Biden in a campaign bawlna ah kumpi ka suah leh immigration law khel in US gam sunga om million 11 val a pha guklut tawh a om illegal immigrants teng citizenship piak ding ka vaihawm ding a cihna tawh kizui in President a suah madeuh in South America gamte ahi Guatemala le Honduras gam cihte panin mi 10,000 val US gam hong lut dingin a honpi in hong pai phei uh a, gamgi cingte buai mahmah hi ci uh hi. Pu Biden kumpi suah madeuh le Inauguration Day ni ma-in hih thute hong piang toto hi a, tua hong pai phei mihonpite US gam sung lut nang lampi tam khol lo hi ci uh hi. US gam mi a tamzaw in US citizen suah cih pen lampi man, legal, gentehna in refugee, asylum visa tak tawh hong paite bek suaksak ding hi ci-in upna nei uh ahi hi. Hih immigration le citizenship law cihte pen a beisa hunte ah zong Congress ah tamveipi kikupsa uh hi a, ahi zongin thukimna a kingah zo lo ahi hi. President Biden in Congress tawh a kiho phot kul ahih manin hih immigration law cihte a kikhel theih nang uh hun tampi sawtto lai ding ahi hi. Secretary of Treasury ding Pi Janet Yellen kiteel. President Biden in mun thupi mahmah khat ahi US gam i sumkempi Secretary of Treasury dingin Chairman of Federal Reserve a sem lui ahi Pi Janet Yellen teelkhia a, Senate Finance Committee ten January 19 ni-in hearing bawl uh hi. A sawt loin kipsak confirm dingin kilamen hi. Pi Janet Yellen pen Chairman of Federal Reserve kum tampi sem a, experience nei mahmah khat zong ahi hi. A beisa hun sung enkik leng Secretary of Treasury te in COVID-19 stimulus bill cihte a kipan thu kikupnate ah President tangin a kahden ahi hi. Former President Trump in mi tampi thong pan suaktakna pia. Former President Trump in ama kumpi hun a bei ma deuhin thongkia mi 73te suahtakna pia a, tua lakah Pu Trump i real estate lawyer lui Pi Janet Pirro, former White House Chief Strategist and Breitbart News Chairman lui Steve Bannon, rapper te ahi Lil Wayne le Kodak Black, Detroit Mayor lui William Kilpatrick le former Trump fundraiser Elliot Broidy te kihel hi ci uh hi. A beisa kumpi luite in zong hih dan mahin amau kumpi hun a bei ma ta in thong pan suahtaksakna bawl zel uh ci hi. Senate ah Democrat ten majority panmun luah ta. A beisa Georgia State Senate mun nih kitelna ah Democrat lamten zo uh ahih manin Senate ah majority panmun la ta uh a, a beisa hun sunga Senate Minority Leader a sem Senator Chuck Schumer pen Majority Leader hong suak ta hi. A beisa huna Majority Leader Senator Mitch McConnell pen Minority Leader ah tuaksuk kik hi. Tulaitak Senate ah Republican 50 le Democrat 50 omin kikim lian uh a, Vice President in khensat ahih manin Democrat ten majority panmun hong ngah uh ahi hi. Zogam thuthang. Khaikam ah siamgatna tawh numeite in sumzong thei. Tedim khuapi huam Khaikam khua ah COVID-19 natna huhau hangin inn pua kipai thei loin sum ngah nading haksa hi mah taleh innsung pan numeite in siamgatna tawh sumzong thei veve uh hi. Khaikam a om numei khat in a genna ah ko COVID-19 natna om ma-in Kawlpi ah sum thalawh in ni khat ni tha 5000 pan 8000 ciang bang ngah thei ung. Tu-in COVID-19 natna hangin inn pan kipusuak thei nawn lo ahih manin innsung pan siamgat nasep sem ung. Kal khat sung siamgatna pan zawhna zahzah dungzui-in 20000, 30000 cih bangin kingah zo hi ci-in gen hi. Siamgatna ah ngeina puante a namnamin kigan a, a tawm pen 7000 man pan teng khat val man ciang bang om ci uh hi. Tonzang zato lupna 50 ah kikhanto. Zogam Tonzang khuapi a om lupna 25 a ta zato pan lupna 50 ciang a ta zato dingin January 18 ni-in kikhanto hi ci-in Zogam Zato Zumpi pan phuangkhia uh hi. Tonzang zato pen 1967 kumin Cilet zato zum dingin khuasung mipite hanciamna tawh a kilam ahi hi. 1969 kum September 14 ni-in Taihne zato dingin kikhanto hi. 1972 kum December kha ciangin lupna 16 a ta zato inn dingin kumpi budget kyat 410,000 tawh kilam a, 1977 kum May 30 ni-in kizo hi. Tua zawh 1977 kum June kha 16 ni-in kihong hi. 2008 kum June kha 18 ni-in galkap kumpi in lupna 25 a ta zato in khanto uh hi. Tonzang siavuanpipa Dr. Khai Tawng le Tonzang khuanu khuapate hanciamna ZCD party ngetna tawh 2021 kum January 18 ni-in Tonzang ah lupna 50 a ta zato a ngah thei suak hi. Tonzang siavuanpipa in a genna ah lupna 50 a ta Tonzang zato kingah ta ahih manin siavuan nih, nurse siamah nih le ward servant pawlkhat kibehlap thei lai inteh. Tonzang zato inn a zat ding a kisamte zong tungsiah ah ka nget uh phalna hong pia khin hi ci-in gen hi. Tonzang ah February kha ciang hausa kiteel ding. Tonzang khuapi ah hong tung ding February ni 2 ni-in veng hausa kiteel ta ding cih thu kiza hi. Tonzang khuapi uk Salai Chawng in January 21 ni-in GAD zum ah meeting sam a, veng hausa kiteel nading vai theihhuai kiginkholhhuaite pulak hi. Tulaitak Tonzang khuapi sungah veng nih om in, veng khatna Khualai Guazang veng hausa Pa Thang Khua Lian hi-in, veng nihna Khuavung Leisan veng hausa Pu Mang Lam Khup in a sep laitak ahi hi. Tonzang mipi in hih hausa lui tegel mah deih lai uh hi. Tonzang khuapi pen inn 857 pha in mipi 5475 teng hi. Tuipi maitang pan a sanna pi 4740 pha hi. Tonzang khua pen mipil misiam tampi a piankhiatna le Zogam ukpi Pu Hau Cin Khup khuasakna khuapi khat zong ahi hi. Zogam ah zawngtah man kiam. Zomi innkuan tampi in a nuntakpih lawh zawngtah gah pen COVID-19 hangin nungkum sangin a man kiam zaw ahih manin innkuan sung sumlut tampi kiam tuam ci uh hi. COVID-19 om ma nungkum sungin zawngtah gap khat kyat 100 in kitan a, Zomi innkuan tampi in nuntak lawh uh hi. Tukum ciang COVID-19 hangin zawngtah gap a limci khat kyat 30, a hoih pha lote 20 cih bang bekin kitan ahih manin Zomi zawngtah nei innkuan tampite sumlut kiam tuam mahmah ci uh hi. Nungkumin zawngtah kung khat pan teng 6, teng 7 ngahte in tukum ciang teng 1 khawng bek ngah uh ci hi. Zogam ah zawngtah a tante in Tamu khuapi gei Moreh ah zuak uh hi. Moreh pan Manipur le Mizogam ah zuak uh a, Mizogam pan a niamtat uh leh Moreh ate in niam lak uh ahih manin Zogam ah zawngtah man a kiam zo suak hi. Rihkhawdal stay at home dingin kitangko. India le Kawlgam gamgi a om Rihkhawdal ah a beisa January 15 ni-in siavuanpipa nurse siamah nih le tualsung mi nih in COVID-19 natna ngah uh hi. Tualsung kilawhna hangin January 17 ni pan 28 ni ciang ni 14 sung stay at home a koih dingin tangko uh hi. Khuasung veng hausate le kumpite khensatna tungtawnin stay at home a koih ding a tangko uh ahi hi. Banpua mawtawte in amau van a suah kei ding le Rihkhawdal tualsung mite in van suahsak thei lo ding hi ci-in veng khatna hausapa Pu Chian Liana in gen hi. Mizogam ah COVID-19 dalna zatui kisun ta. Zogam tawh gamgi a om Mizogam ah January 16 ni a kipan Aizawl khuapi ah COVID-19 natna dalna zatui sut kipan ta uh hi. India thoh Covishield zatui hi-in cidamna zum nasemte 14,421te kisun masa ding ci uh hi. A vial nihna ah uham kum 50 tungsiahte le a zawngkhal natna neite sun masa ding uh a, tua khit ciang gambup mipi khempeuh sun ding ci uh hi. February kha ciang biakinn kikhop kipan kik ta ding. Mizogam ah COVID-19 hangin kha 10 sung bang a kikhak biakinnte ah February kha kipat a kipan kikhawm kik thei ta ding ci uh hi. 2020 kum March kha kipan COVID-19 huhau in Mizogam ah mipi omkhop ding kumpi in khaktan a, biakinnte zong khakcipsak uh hi. 2021 kum January 16 ni a kipan Mizogam ah COVID-19 natna dalna zatui kisun ta ahih manin biakinn ah kikhop ding kumpi in phalna a piak uh ahi hi. Ahi zong biakinn khat ah mi 200 val kikhawm thei lo ding a, Sabbath ni le Sunday ni sun hun bek kikhop phalin nitak kikhop phalna om nai lo cih thu kiza hi. Falam innkangte huhna kipiak beh. Falam khuapi ah a beisa January 12 ni-in inn guk a kanna hangin dongtuak innkuan 14te huhna Kawlgam sum teng 80 le gamdang pan huhna US dollar 25,000 kipiak beh hi. Falam Phualsat innkang huhna committee le gamsung le gampua a om Falam kipawlnate mapangkhopna tawh a sepkhop uh ahi hi. Committee in Falam innkim bansik in huhna ngen uh a, Zogam khuapi ulian teng le biakna tuamtuam pan huhna Falam tualsuak gamdanga om teng mapankhopna kihel hi. Gamgi ciaptehna maban kizom toto. Zogam le Sagaing gam khen kikal gamgi ciaptehna a beisa 2020 kum December kha sung BP1 pan BP5 ciang ciaptehna kizo khin a, BP6 pan BP10 ciang January kha sungin kizo ta ding cih thu kiza hi. January le February kha sung kha khat ciang gamgi ciaptehna nga bang phutzawh ding kihanciam hi. A nunung pen March kha ciang gamgi ciaptehna guk bang kiphut zo le kizo siang ta ding ci uh hi. Hih gamgi ciaptehna ah Zogam kumpi pan Pu Mang Hen Dal, Tedim le Tonzang GAD zum uliante, Kawlpi GAD zum ulianpa le tualsung hausate kipawlin gamgi ciaptehna a zonkhop uh ahi hi. Zogam Parliament meeting February kha sung kipan ding. NLD kumpi thak kahzawh Zogam Parliament meeting a khatveina February ni 9 ni-in kipan kik ta ding cih thu kiza hi. Hih Parliament meeting a khatveina ah 2020 kum kiteelna ah teelcing palai teng kamciamna, Zogam Parliament Speaker le Vice Chairman ding teelna kinei ding a, panmun a lui le a thak apna zong om ding hi ci-in Pu Zo Bawi in gen hi. Teelcing NLD palai 16, CNLD palai khat, ZCD palai khat le galkap palai guk a kigawm palai 24 kihel ding uh hi. A beisa kum 5 sung Zogam Parliament kalsuanna ah 2008 thukhun bangin kikalsuan a, deih bangin tangzai takin septheih luatna om zo kei in lungkimhuai sa keng ci-in Pu Zo Bawi in gen hi. Kawlgam thuthang. 2025 kum ciang 75% in mei ngah ta ding. Kawlgam bup ah 2025 kum ciang 75% in mei ngah ta ding hi ci-in Kawlgam bup meizum Union Minister U Win Khaing in gen hi. Tulaitak Kawlgam ah mei ngahna pen tuitha tawh 40%, nitha tawh 14%, domestic gas pan 34%, LNG pan 14% cih bangin meitha ngah zawhna ding a munmun pan kithohkhia ziahziah hi. Hong tung ding 2025 kum ciang Kawlgam bup mei ngahna mun khempeuh ah mei kingah ta ding hi. A beisa 2016 kum ciang ciang Kawlgam bup ah mei ngah 34% bek pha hi. 2030 kum ciang Kawlgam bup ah 4% in mei kingah gai ta ding hi ci-in Minister U Win Khaing in pulak hi. Gamgi cing galkap 90 val tawp sawm. Kawlgam kumpi neih gamgi cing galkap ulian thum tawpsak dingin Kawl galkapte in a tawsawnna hangin a lungkim lo gamgi cing galkap 90 valte in tawpna lai pia uh hi. Colonel Saw Mauk Tawng, Colonel Saw Chit Tu, Colonel Saw Tin Win cih teng Kawl galkapte in tawpsak sawm uh hi. Hih vai gamgi cing galkap uliante le Kawl galkapte kimuhkhopna nei uh a, a tawp loh nadingun Kawl galkapte in kho kik uh hi. Hih gamgi cing galkapte khawl le gamgi buaina nawngkai tektek thei ding ci uh hi. Leitungah galvan a khauh pai pen lakah Kawlgam a 38na a om. Kawlgam in 2021 kum leitung galvan a khauh pai pen gamte lakah a 38na a omin a beisa 2020 kum sang level 3 kia zaw ci uh hi. Global Fire Power website in leitung gam 138te galvan neihzah a ciaptehna ah milip million 56 val a omna Kawlgam ah galkap 45000 bang om khin ci-in gen uh hi. Gamveng Sente a thumna, India a lina, Bangladesh 45na, Thailand 26na, Laos 118na cih bangin om uh hi. Leitungah galvan a khauh pai pen khatna USA, a nihna Russia te ahi hi. USDP in Supreme Court ah kumpipa le Election Commission te dotna lai puak sawm. A beisa 2020 kum kiteelna tawh kisai mevai Kawlgam kumpipa le Kawlgam election zumte nasep tawh kisai Kawlgam Supreme Court ah USDP in dotna lai honkhat bawl in puak sawm uh hi. Supreme Court in kumpipa le election zum nasemte mevai ah thukhun tawh kituak maw kituak lo cih en phot ding ci uh hi. Supreme Court in hong san theih leh a sawt loin puak sawm ung ci-in USDP EC member khat ahi U Lah Teng in gen hi. January 29 ni ciang USDP le Kawl galkap lui U Su Maung te thusuah teng sanhuai maw sanhuai lo cih Supreme Court ah kikupna om ding ci uh hi. Kawlgam ah tui haksatna khua 340 val om ding. Kawlgam ah 2021 kum hong tung ding khuakhal hun sungin tui haksatna khua 347 bang om ding hi ci-in Naypyidaw Cilet zum in pulak hi. Kawlgam bup gamkhen le gamke 14 lak pan Kaya gamke khuapi thum le khua 30, Kayin gamke khuapi nih le khua 19, Zogam khuapi nih le khua giat, Sagaing gamke khuapi 11 le khua 26, Tanintharyi gamkhen khuapi thum le khua giat, Pegu gamkhen khuapi giat le khua 34, Magway gamkhen khuapi kua le khua 27, Mandalay gamkhen khuapi 10 le khua 54, Mon gamke khuapi giat le khua 30, Yakhai gamke khuapi guk le khua 25, Yangon gamke khuapi nga le khua 16, Shan gamke leitaw lam khuapi giat le khua 42, Irrawaddy gamke khuapi guk le khua 12, Naypyidaw khuapi nga le khua 12, a kigawm khuapi 86 le khua 347 ah tui haksa thei ding hi ci-in gen uh hi. India in natna dalna zatui Kawlgam puakta ding. India kumpi in amau gam thohkhiat COVID-19 natna dalna zatui maikal sungin gamvengte kiang puakta ding ci uh hi. India kumpi in a puak masak nading gamte ahih leh Kawlgam, Bhutan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh le Afghanistan gam teng ahi hi. Kawlgam kumpi in India gama om Serum zatui company tawh COVID-19 natna dalna zatui lei nading thukimna bawl khin uh hi. India thoh natna dalna zatuite India gam mite leina zahin gamdang ate zong a man kibangin zuak ding ci uh hi. Hih natna dalna zatui pen company te kiang pan kilei thei ziau napi-in India kumpi phalna nget kul ci uh hi. Kawlgam bup ah hotel 1000 val kikhak. COVID-19 natna huhau hangin Kawlgam bup a om hotel 1000 val kikhak hi ci-in Ministry of Hotel and Tourism in gen hi. Kawlgam bup ah hotel 2000 val a om lakah 1000 val kikhak hi. Pawlkhat in hotel a khak lam uh hong zasak nai lo zong om hi. Tulaitak COVID-19 natna hangin hotel te ah khualzin mi om nawn lo ahih manin hotel a langval bang kikhak ta hi. A kikhak hotel khempeuh Kawlgam mite neihsa vive hi a, hotel pawlkhatte quarantine center dingin kizang thei ahih manin tu dong kihong kik zo nai lo ci uh hi. Leitung thuthang. Israel in COVID-19 sittelna set thak bawl. COVID-19 natna sittelna swab tawh sit kul loin second 30 sung huih dik tawh natna sittelna set thak Israel company khat in bawl thei ta ung ci-in pulak uh hi. Israel gam Tel Aviv based Scantex Medical Company in hih set tawh a sinna 98% bang man ci uh hi. Tulaitak Israel FDA phalna a nget laitak uh ahi hi. Asaf Medical Center ah mi 784 te Israel bawl set thak tawh second 10 huih diksakin natna a sit uh leh mupah thei ci hi. Hih set tawh kisittelna tungtawnin virus lungno a kizet loh nadingin hong huh zo ding hi ci-in a bawl company in gen hi. WHO te Sengam Wuhan tungta. Coronavirus kimuhkhiatna Sengam laizang Wuhan khuapi ah WHO scientist mipil 10 te a beisa January 14 ni-in tungta uh hi. Leitung gam khempeuh in Sengam ah natna piankhiatna kankhiat dinga a tawsawnna dungzui-in WHO in makai-a hih thu kankhiat ding a kivaihawm ahi hi. A beisa 2019 kumin Sengam pan bak le ganhingte tung pan virus piangkhia in kilawh cih thu scientist mipilte in ummawh uh hi. Sen kumpi in hih thu nialin virus pen gamdang pan hong kipuak tuipi a piang nek theihte hang hizaw hi ci-in gen uh hi. Hih thu a kancian dingin WHO pan USA, Australia, Germany, Japan, UK gam tuamtuam pan scientist mipilte kihel thei uh hi. Hih thukante kal nih sung quarantine a lut sungun Sen scientist mipilte tawh video conference kimuhkhopna nei ding uh hi. Tua zawh ciangin Wuhan khuapi sunga om scientist nasemte, zatote le tuipi sunga piang nek theih zuakte tawh kal nih sung kimuhkhopna nei lai ding uh ci hi. Pawlkhat in a genna ah WHO in suakta takin bangmah kan thei tuan lo ding uh a, kilamdanna om kenteh ci uh hi. South Korea in North Korea dalzawh nading galvan kiging. South Korea in North Korea te thautangpi rocket te dalzawh nading galvan ka kiging uh hi ci-in South Korea galkap zum in gen hi. Nuclear galkap behlapin a lian pen le a thahat pen galkap lampha ding hi ci-in North Korea makai Kim Jong Un in pulak hi. Tulaitak North Korea in nuclear tuisung tembaw a lam laitak hi-in, hih nuclear tuisung tembaw pan US gam sung kilometer 15,000 ciang a tu zo ding thautangpi rocket thohkhia ding hi, thohkhia ding ci uh hi. Hih vai tawh kisai South Korea galkap zum in North Korea thautangpi rocket te a thuk kik zo ding galvan nei ung ci-in pulak uh hi. Bangladesh passport neite bek Saudi Arabia gam in sang ding. Saudi Arabia gam sung Rohingya te passport nei teng bek Bangladesh gam mi in sang ding ci-in Bangladesh gam Saudi Arabia palai zum ulian Isabi Youssef Ad-Dahlan in January 17 ni-in gen hi. Saudi Arabia in Bangladesh gam mi passport nei lo tul 55,000 Bangladesh gam puak kik uh hi. Hih thu hangin Bangladesh Home Affairs Minister Asaduzzaman Khan in Saudi gama tungsate Bangladesh gam mi hihna passport pia kik ding ci-in gen hi. Leitunga a sang pen mual ah Nepal mualtung kahte kah zo. Pakistan gama om leitunga a sang pen K2 mualtungah January 16 ni-in Nepal mualtung kahte phalbi sungin a khatveina kah zo uh hi. Pakistan le Sen gamgi a om K2 mual pen tuipi maitang pan a sanna pi 28,251 sangin phalbi sung vuk tawh kidimin kuamah a kah zo om nai lo ci hi. A beisa hun sung kipawlna tuamtuam pan mualtung kah 49 bang K2 mualtung kah dingin hanciam napi-in khuahun siat luatna hangin kuamah kah zo lo uh hi. Spain mualtung kah siam minthang Sergi Mogollon K2 mualtung nuai-ah kia-in si hi. 2018 kumin K2 mualtung kah mi 367 lakah 86 in sihlawh uh hi. Leitungah mualsang pen 14 lakah nga bang Pakistan gam sungah om hi. Nepal mualtung kah zote hangin a beisa K2 mual minsiatna teng veng zo tuam ding hi ci-in Spain cidamna zum Minister Salvador Illa in gen hi. Bangkok khuapi huam mun 25 ah huih nin tam. Thailand gam Bangkok khuapi huam mun 25 ah mihingte cidamna a sukha zo ding huih nin tampi om hi ci-in Thailand khuahun vaisaite in gen hi. A beisa January ni 6 ni a kipan khuahun vaisaite in a tehna ah mihingte cidamna a sukha huih nin mun 25 ah mukhia uh hi. Huih sungah PM 2.5 samzang mal 30 ciah phate meikai bangin kizel hi. Tua huih nin dikkhate a tuap sung dong tungsuk hi. Mittang, nak, kawl, tuap cihte sukha baihin bukkhuh, naptui, nakhak cih bang natnate piangsak hi. Bangkok khuapi mun 25 a teng mipite a diakin naupang le uhamte pusuah khiat loh ding Thailand kumpi in tangko hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu L Lian Pau. FIFA tukpeng. FIFA te vaihawmna nuai-ah numei tukpeng kilawmtatna in USA le Colombia te a beisa January 18, 2021 ni-in Exploria Stadium, Orlando, Florida, USA ah nasiatakin kisui uh a, USA numeite in 4 bem tawh zo uh hi. FIFA Club World Cup Draw. A beisa January 19, 2021 ni-in FIFA phualpi a om Zurich, Switzerland ah Club World Cup Draw bawl uh a, hih sungah kihel team gukte in February 2021 sungin Qatar gamah kimawl ding uh hi. Premier League thuthakte. England gama league minthang pen khat ahi Premier League zong kizom to zel a, tu tadih in match 18, 19 of 38 ciang man ta hi. Manchester United in 19 of 38 ah point 40 tawh top 1 ah om phot hi. Barcelona thuthakte. Spain gam sung banah leitung club minthang khat ahi Barcelona te January 17, 2021 ni-in Spanish Super Cup final kimawlna ah a guallelh ban uh ah minute 121 hunin Messi in red card ngah a, tua pen thuneiten January 19, 2021 in Messi in match kimawl thei lo ding ci-in khalna thu tangko uh ahih manin Barcelona FC te lungkim pha lo uh hi. Zomi lasiam B Muan Ngaihte zi neih lungdampihna. India gam Manipur State, Pherzawl District, Thanlon Subdivision, Bungphilon khuapi a teng ong nusiasa Pu Tual Khan Pau Ngaihte le Pi Man Za Ngai Hang Sing Behte tapa Tang Thang Lung Muan, B Muan Ngaihte le Mizoram State, Mimbung khua a teng Pa Thang Sailo Langel Beh le Nu Nun Siamte tanu Lia Cing Lal Dinte Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh a beisa January 14, 2021 ni-in Zo ngeina tawh kipina thupi takin nei khin cih thu i zak manin ZNTV pan lungdampihna lianpi i puak hi. Bi Muan Ngaihte pen sim le mal a teng Zomite ong it ong van tangtang mi thupi mahmah khat zong ahi hi. A neih lai mabante uh i biak Pasian in gualzawhna ong musak toto lai ta hen. Mopawi lungdampihna. Zogam Suanghoih khuami Pa Son Hen Kap le Nu Gen Go Cingte tapa Tang Khen Lian Sang, Sang le Suanghoih khuami Pa Nang Khua Cin Lal le Nu Niang Kam Vungte tanu Lia Man Suan Lun, Man Nute Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh a beisa January 16, 2021 ni-in Tulsa United Pentecostal Church, TUPC pawlpite makaihna tawh Reverend Suan Go Cin, Sia Cin No in siangtho kitenna nopci le thupi takin neihsak khinta ahih manin ZNTV pan lungdampihna i puak hi. A neih lai maban khempeuh uh i biak Pasian in thupha namcin hong piaksak ta hen. Tang Lian Sut hong nusiat dahpihna. Zogam Gosing khuami Tulsa khuapi a teng Pa Sing Sian Nang, Nangpi le Nu Niang Lam Dimte tapa Tang Lian Sut in pumpi damlohna hangin a beisa January 11, 2021 ni-in hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa January 15, 2021 ni-in Full Life pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Nang Khen Khup, Sia Khup in vuina nei khinta hi. I nauno hong nusiatna hangin a dah a kap, a lungleng, a khuangai, a innkuanpih nu le pate, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian in Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Pi Vung Khua Cin, Pi Cin Bawi hong nusiat dahpihna. Zogam Gamlai khuami Tedim khua pan US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pu Thang Cin Lian i a it mahmah a zi Pi Vung Khua Cin, Pi Cin Bawi Naulak Beh, kum 71 in sunglam damlohna tawh a beisa January 16, 2021 ni-in hong nusiatna hangin ZNTV pan dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa January 20, 2021 ni-in SDA pawlpite ngeina tawh vuina nei khinta hi. Pi Cin Bawi pen Zomi sung a iang tanpih mahmah guitar siam Pa I Tuang pianna tunu zong ahi hi. Ama hong nusiatna hangin a dah a kap, a tu a ta, tanau meltheih teng le a diakin a nusiat a pasal Pu Thang Cin i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak tek ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong etna hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Toih No hi.